Le cardinal Piat a rappelé que c'est l'alerte émise par le père Roger Servaux en 1993 que le terme malaise créole a pris naissance. Mais l'évêque de Port-Louis a souligné qu'à ce moment-là, il n'avait pas compris le problème. 1er fevriye 1993, Roger Servaux ti ena enn gran rasanbleman pou selebre labolision lesklavaz. E se ladan ki Roger inn dir ki inn pous so kri, sa gran kri ki, kot li dir, la soufrans, la grann soufrans de kreol, e ki Legliz pa pe konpran sa soufrans la, pa pe fer nanye. Sa finn lev enn gran boulversman dan lavi de Legliz. Boukou dimoun ti pe komant sa, ti pe koz pou, kont, e bann zournalis, letan zot donn kontrandi de sa, zot apel sa le malaise créole. Roger Servaux inn koz sa le 1er fevriye 1993. Mwa, le 15 mars 1993, sis semenn apre, mo finn bizin pran, aksepte la siksesion de Monsegner Margéot e pran sarz di diosez de Port-Louis. E kan mo pran sarz, mo finn dir tou bann pret, tou bann laik dan legliz, diskit lor la, partaz lor la, sey konpran ki manier nou bizin reazir lor sa kri de Per Roger Servaux. E premie let pastoral ki mo'nn ekrir, se sir lakestion kreol. Se pa Roger ki ti fou, se mwa ki ti fou. Parski mo pa ti konpran ki pe pase. Le cardinal Piat a aussi expliqué qu'il ne comprenait pas, à l'époque, pourquoi les journalistes évoquaient souvent qu'un prêtre créole n'est pas devenu évêque de Port-Louis. Epi, Roger finn dir mwa enn lot, mo ti ena difikilte pou konpran sa, mo bizin rekonet, mo ti ena boukou difikilte. E mo rapel letan mo finn nome evek de Port-Louis par le pape Jean-Paul II, boukou bann lagazet ti fer interview, et cetera. E dan sak interview, ti ena enn kestion ki revini toultan: kifer enn kreol pa finn nome evek de Port-Louis? Sak fwa. Alor, apre enn letan, kouma dir, mo inpe fatige avek sa kestion la. Alor, mo al get Roger ankor enn kou. Mo demann li, me kifer zot pe poz sa kestion la toultan? Roger inn dir mwa enn parol ki mo pa finn bliye zame. Li dir mwa, li pe demann twa, eski to pou kapav konpran lepep kreol, so soufrans, so lespwar? Sa finn res la. E mo krwar Roger ti bien dekode seki sa bann lagazet la ti pe dir, kestion zot ti pe poze. Alor, pou konprann enn zafer ki mo inn aprann la, se pou konprann lakestion kreol, konprann le kreol, bizin konpran lasours de lasoufrans, ki lesklavaz. Bizin, kouma dir, pran o serye. Se pa enn zafer anler anler, sa. Pran o serye limiliasion d'enn pep. Le cardinal Piat a souligné qu'il a pris beaucoup de temps pour reconnaître l'horreur de l'esclavage. Il a rappelé que certains de ses ancêtres étaient des propriétaires d'esclaves. E mo finn pran boukou letan, mo bizin dir, pou rekonet personelman, kouma dir, lorer de sa bann pratik ki finn deroule dan nou pei. Ladouler, lasoufrans akimile par bann zenerasion desklav e zot bann desandan. Mo finn pran letan, parski mo ti bizin osi anmemtan pa rekonet sa an zeneral, me rekonet osi ki dan mo bann anset ki ti viv dan Moris sa lepok la, zot osi zot ti ena esklav. Kifwa zot osi zot finn donn sa kalite soufrans la a mo bann frer, ser kreol. Sa pa ti fasil, parski sa fer mont dan ou enn zar laont e enn gran dezir demann pardon. Rappelons que plusieurs dignitaires, dont le président de la République, le Premier ministre et le numéro 2 du gouvernement, ont assisté à cette messe. Pour plus de vidéos, cliquez sur like, abonnez-vous en cliquant sur subscribe et activez la cloche de notification pour rester informé.